Nanguthi xa ngibheka kuyo. Nanguthi xa ngibheka kuyo. Davide wabuza uba umuntu obulelele nkwenkwe wathi kumkani. Ngivilify. Ngicela khona nike chance. I'm closing. Ke ndithi nje iqhaphu kancane nje nawe. Ngesizulu ngikutshele ukuthi uNkulunkulu wami yini angenzele yona ngesikhathi ngisanyamalele ngingabonakali nasemndeni baze bacabanga ukuthi sekuphelile ngami. uNkulunkulu uyaphila. uNkulunkulu namandla, uNkulunkulu othwala nayo, uNkulunkulu osivikelayo, uNkulunkulu wesabekayo. Jesu uthi kusenjalo ukhala bentombi yomsuthu ithi inkathe iyakufa phela kuyanikudumelisa kalibitho lamurela Jesu. Jesu wakamuhulu, Jesu waka hayi, Jesu waka haleluya, Jesu waka uthumyana mesima kulalile nawe Thaka nintombi omXhosa ithi umuntu bathi basekhaya umuntu uthixo nawakha manje doda outside the season yet. Daniel, what ixesha le captivity lidlulile, wathatha ikhalenda wabiza abanye abazingcuphephe ekujongeni amaxesha, wathi AD don't before AG what don't wathatha calculator kwabalwa, wathi mingaphi iminyaka, wathi prophetically 70 masibaleni xa kuthiwayo kodwa 71 72 73 waphakama wathi angekhe sivume ukubotshwa lutshaba kwisizini yokubotshwa liphinde lisibophe isizini seyiphelile. Some of you that season seyaphelele, but utshaba luthatha ichance. Jonga, zange ukuphuphe wena unyuka ngeleli. Zange uphuphe loo nto, zange uphuphe uflyer, zange uphuphe useklasini ingathi uyabhala.
Athekwe xesha lipheli. Xesha litheni. Namhlanje we are challenging the system. In the name of Jesus. That corrupt system. That evil system. In the name of Jesus. Say, Lord, I'm coming out from that corrupt system. In the name of Jesus. That evil system. Isizini yayo. Iphelile. Let me close. David wathi what is power? Unkani ngicela ubize le brothers zami nabanye abantu kufanele bazofa. Amen. Uba noba ngimncinci kunemfazwe endizilwele la family. Amen. Vihlakalweni. I've been praying. Ubuzwe sometimes kuthena ungathi for days dilwa amadaba emfihlakalo kule family. Changing, breaking evil patterns, destroying old evil foundations, challenging powers and principalities, going without food for days. Ebusuku ndilale ndingena xesha uzavuka ndiphangele akulalekise ngilele kubekho into endivusayo ngoba ndikwi-spiritual warfare ngale family. Asibona umuntu ethi mntase ndiye kwi-interviews ngiyapasa kanti ukho umntu athi uDavide kumkani ndathi ngenye imini ndithunywe lixhego uba ndiyokwelusa igusha kwavela ibhere. Ndingumuntu olwe neekati ezinoburhalarhume. Kwavela ibhere lathi xa libambe imvu ngalibamba ngalixhazula umlomo aveza ingalo athi bebangela uba ndihlale nje andiyinxibi into enemikhona emifutshane nganamanxeba ezikati. Wathi kuthe xa kugqitha apho kwavela ingonyama naxa ifika emveni ndayibamba ngodevu ndayibethekisa but in the absence of my brothers ndaphila. In the absence of my parents ndaphila. The Lord sustained. In the absence of people abemele waperform but uThixo waziwe ifamily bawuphangeli ngabe khona umuntu obuza kayi-1 uphila njani. Thixo ugcinile waxetsala le file wajika uSawule wathi into ebangela uba ungabi nazo ezami ii-records into uba uxelelwanga ngazo. Kukho abantu abakwezi zitulo abahleli nee-records apha. Ungathi unothatha la mntanakho owamzala washiwa i-boyfriend yakho tata omntana umhlalise phansi uthi mntanam ndifuna ukuxelela uba ukhule kanjani. Alilinye imesi ajike abuthathe ngenye indlela ubomi. Amadabi emfihlakalo waxe waveza amadabi emfihlakalo uSawule kwatshintsha impendulo wathi umuntu owine lemfazwe uyawufumana intombi yamatshade nayo afumane isabelo. Ndizoxelela wena uba la madabi uzawalwa ngoku anembuyekezo. Ndiyafakala na ndithi la uzawuthini ngoku anantoni yonke imfazwe ongena kuyo ngoku into omoqala uyibuze yi-reward enzaphuma nayo. Sidlulile kulweni imfazwe nje. Ndayenza sense. Ndayenza sense. Uza kubuyekeza uThixo usekwisizini ungekaphumi but ubuyekezwe ngenxa yamadabi. Abuyekezwe uthi uphangeli but why unje ondliwa
sisonka samadada. Ebazalwana ngiyiva nina. Sengathi ungabamba lento endiyichoyo. Because lento endiyichoyo izawuza neprovision in the absence of provision. Kwi-season apho ungekho salary but amahlungulu uThixo uzawazisa ngenxa yamadabi. Kule season ongena kuyo awuvumelekanga ulwa nje for nothing. Does sense? Uzawuthi ungekho salary uzibona uthenga imoto. Xa bekujonga ukuze kwenze njani uyabuyekezwa. Lethwani? Yabafana bazalwane. Lethwani? You are being rewarded. Uyabuyekezwa. Lethwani? Yavakala kawe. Uyathwani? Uyabuyekezwa. Uyabuyekezwa. Mordecai wayesecurity gate. Mordecai uyisecurity gate. Wavuka umkani enendaba ebuza umbuzo, akukho umuntu na apha eBhotwe owakhe wanqula uThixo izinto zingenzeki, waze lo muntu akabikho kwabuyekezwa ngayo. Jonga soso uThixo uzakubuyekezela nami inyaka ongaphangeli wangisefa. Thiba ngathi soso kufuneka ndibe lapha ube lapha ngemoto, soso kufuneka ndibe lapha ube lapha uThixo makakubuyekeze. Akubuyekeze ngexesha ungasayenzi. Inkonzo wasefa kuyo. Awukho House of Glory uzoqala phansi. But ulapha for ukubuyekezwa kwakho for laa minyaka. Kwaphuma umbuzo otshoyo. What is power? Zange ke walala ententeni for 6 years. Phila ngesonke esinobisi. Amadaba emfihlakalo. Uzawuthi ngenye imini sipha. Xa uvela kwenye indawo ekudelela ukungena khona ukufundisa. Uthi I'm a son of the bishop. I'm a son. Uthaphelo wakhe watsho kum walithi ata siyatya ngalento yakho. Ngaloba isani yakho uthi sifiwe kwenye indawo kodwa the sons of the bishop uthi sathathwa kudwele savulelwa indawo sitya ngenxa yegama. Uzawutyiswa ligama. Utyiswa ligama. Fumane a special treatment ngenxa yamaqongo khe wama kuwo. Madabe emfihlakalo. Madabe jonga sipha wasifike ngenye imini uye mkape House of Glory kodwa sozumkene. Uyafika kule cawe isanda uqala usevana ne isanda uthini sipha akho nto ndingakufundisanga yona. Kho nto ndingaku ana umfundisi xa udibana umfundisi ubomba umfundisi ufunda apha kuwe ngoba kudala usefieldini. Athi ngenye imini xa ndimfana mkhawuza kunixelele ngawe ukuthi tata ungalile kanti nokuqhaqhela ifayili yakho. Uthi ngiqale useva uThixo ndise-teenager and my teacher Mama uRhadu utsho wena. Uthi tata sasilale ententeni sithutha izitulo over 600 sivuke ngo-3 ekuseni sisikhuphe ekhonteneni sisibhakishe enkonzweni simise intente ngu-6 poles kuyanetha siyimisime. Uthi bafike izitulo zenkonzo ngo-9 intente imile iklini ngathi khange kube khonto amanzi siwathuthe for 3 hours. Utsho wena ngamadaba emfihlakalo athi umtsholi bekujonga bomba akho nto ndinomenza yena. Uba bendinamandla omuyisa ngento amuyisa ngoku ya madabi emfihlakalo. Ukugqithe uthi sixa sesigqibile enkonzweni singaboqala ufika ngo-3 singabokugqibela iservices zimbini. Xa kuphume yasemini umuntu omele usinike imali okutya agcisa sibaleke ngemali obisi nesonka
singatyi sakhe satoyitoya ngenyimini kutsho wena uthi ngenyimini satoyitoya sasishiya izitulo eziyi-600 enkonzweni asazithutha ubhishophu wafonela ebusuku ngo-10 izitulo azithathwanga ndavuka endlini ngezinto entweni ndabuza izitulo kuthe zingathathanga bathi tata khange siyifumane iportion yethu ndibuza yintoni iportion ziilofu eziyi-6 zezonke nobisi kuthiwa imali ayikho asinawo amandla ozilayisha ziirekhodi ezo ziirekhodi ezo akawadla amandla doda awugqiba uvele mfana ubuze ngomphilo tata kuthiwa umbhishophu Ncezulu aye ku-YouTube kufika kuthiwe uThixo Nkonzo kuthiwa mfana uphuma phaya uthi wena ndimke lowa ipicture sabona kangaka uthi lowa uzacileyo phaa tim lowa kuthiwe it is the deep signature to the calling and uthi uveze iirekhodi zakho wonke umuntu atshintshe ukujonga because iirekhodi zakho zabenza abantu bakuthathe ngolunye uhlobo kuthiwa siyaxolisa nangemini esakujongela phansi ngayo zange siyiqonde ekuthini uba kanti uhambe noThixo oluhlobo ukuze kutheni ngengomfundisi uthi hayi ndangabizelwa ngaloo nto ndabizelwa ngokuseva phakathi kwegusapha ndilapha nikhona abazalwane le ndlela wamseva ngayo uThixo 10 years ago kwinkonzo yokuyo kuza kubuyekeza uThixo wala namadaba enkonzo wena iminyaka eyambitha uza kubuyekeza uThixo yiyo loo nto xa sele kubuyekeza kwincwadi yendumiso uThixo before bless me proportionally according to the sufferings. It's in my tendumiso. When you bless me, don't start this year. I say rewind the cassette. Go back. Put your 2025, go back. 2024, go back. 2015, go back. Kudala ndinethwa ndimakade nethwa kuza kuvela zitsala iirecords kuthixo nendlela ubuzawubleswa ngayo athi uthixo ndiyaxolisa ithi ngelasi ndiyaxolisa uDavide kwathi kusawutshiwo kodwa kekho njengawe Davide siyeza kujonga ezibhatyini kanti uphakanyisiwe kakhulu wathi kumkani thatha nazi impahla zam thatha nali ikrele lam uyojongana noGoliathi ithi iBhayibhile wazinxiba wahamba wathi kumkani zintle zona kodwa izo zam ziyamsinda ungayitshintshi into eyaphumelelisa kaDani ngenxa yexesha langoku ungazitshintshi izixhobo olwangaso iminyaka ngenxa yepresha yangoku ngenxa yokunxibisa iingubo zabo baxelela yiyo le Goliath David uzakwenza njani le ndoda uyayazi le ndoda khamnika isling back uyayazi le ndoda wathi uDavide uza kum uphethe ihlebo ngathi ndiyinja wathi before ndikuxelela into ezabe wathi inhloko yakho izawutyiwa zizinja neentaka zezulu xa sele ndigqibile ngabo usathana mazisa into ezakwenzeka kuye ungekayenzi uthi once ndizifumane za millions uzawuthi dust Sathane sizawukhonza ngendlela engcono zaliphakamisa ikhaya lam uxelela wena uSathane watsho exelela uGoliath wawugqiba wabheka esilingini sakhe isilingi simolhlobo wafika wavula wathatha ilitye uyalazi ilitye limele ntoni the rock of ages ilitye limele uYesu limele izwi waye elithetha kwisling back
Isilingi simele the belly. Ethi iBhayibhile kwabo ngelo xesha abayothi bamkela izwi lam athi liyawuba ngumthombo. Athi out of the belly shall flow the rivers of living waters. Manditsali litye kudala litye labapha. Strategically lamatye alikho yi-1 mangapi? Because uGoliath une-brothers zakhe. Xa ubulele lowa namhlanje sucinga uba upholile usekwabezayo wamtsala walifaka esilingini wabesize womisa uGoliath esenza into aziqhelileyo. Kanti kule nto inxibileyo uGoliath kule nto atheni yenziwa ngentsimbi. Lo wayeyenza wathi masenze ifashion, masiyenze lento ingafani. Wakwayibona iweave engafaniyo xa ujonga hayi man incinje lento idibe duru kangaka. Wake wayibona i-iPhone 17 ne-iPhone 16 uxa ujonga isize nje lena incitshiswe nje kancinci, otherwise iyafana. Ubona into zethu ezinathi xa zithi hello shwaphe ecansi kwakho siba uphethe u-17 phethe iSamsung athi umntu ndiyaphula ndithe egameni likaYesu. Kule yakho i-iPhone 17 athi umlungu you are running out of airtime. Ndiyadlala nam ndiyayifuna. Yabona xa ndinomthengela i-i17 bona ba-dangerous ngaba babambe ii-meetings. Wakhe wathetha nomntu efowunini umva uba kuthethi yena ukhona apho kuthethwa. Wakhe wathetha nomntu efowunini umva uba uyarekhodwa. Amaneli utsho uphela kanti ngelo nto siyakuthini xa igqiba uthetha nayo kukhona apho le ncoko awathola amatye amahlanu. Nawe ndifuna namhlanje izixhobo zakho zolwa thola more. Once kuvelwe yi-1 yazi uba bakhona abahlanu. Bakhona abatheni? Bakhona abahlanu. Iproblem yakho wena walwa udaba olunye wacimba. Jonga ilwa madabi ude uqhelo mna bamba mfana. Ngathini kanti ukuthi kanti uDavide wala family nguwe. Nguwe. Ukhala nokhalaza akuzukulwela madabi. Phakama. Arise. Shine. For your light has and the glory of the Lord has risen upon you. You are the head, not the tail. Head or tail, all angles yawina. Yeza abantu uDavide ajongile abantu akwabo sebemngcolise bathi uphapha gqithi yabamba isilingi lanto ya aim kanti strategically imfazwe ayiliwa nguye seyaliwa kwasemaphakadeni but ifuneka nje yena bekhona. La helmet yakhe inomgqobho wathi eseza apha esenjenje lento yamalanta nguDavide jonga ungafi week kuhamba leqana nabantu abangakwenzanga nto. Wathi walijonga ilitye lingaka leza lafika ilitye wacimba uyamasatshwa wahamba kancini indoda ena 6 meters ikonsi yelitye ntwi
Chacho uDavid emazwenzani ngela xesha uthatha isilingi sakhe fake ebhekini akanawi lo wabuyisa isilingi sakhe lona wenzani so uyazi uGoliath xa sombethile ngomso uzawuphinda udibana naye ehamba kanti sesenjini ababheka khona ubhekaphi ifana naso sengasekugqibile uyakwazi ukugqiba uworship akugqiba uasharish kanti ixesha lokucima ubamba abantu nawe uyawa Goliath wawa jonga xewayo kwethuka wonke umuntu bathi abanye akawanga kodwa never akawanga bethu uDavid jongani kumkani uzungibambe ne kalo ona usuGoliath ngabela machamba kumkani uzu xa senigqibile into yonke nibambe uyamazi yakhe bheke esigusheni hayi man jonga xa nivale ndawo sometimes uyakwazi ukufaka esigusheni kanti uyafihlwa uyiweapon enamandla ufihliwe wena uyathukuza uncamela uvela kanti uzawulimala wakwabona uba ingozi kwi-asharing ufihliwe and noThixo kodwa mandikufihle phaya ningakuthakatha elibandla ngoba baninzi abaye bavela behlulakala babo akufihle phaa uThixo kanti wena uyingozi wenza isixhobo sikaThixo sesiunderstand abazalwane abudumo umkhosi xa kufikwa kuye andibazi babidla ngova ntoni kulaa ndawo umthambo wathi wajonga uDavid wajonga uSawule wajonga yena wajonga uEliyabi wabethu uDavid ngisabheke esigusheni ndigqibile ligusha this year noma ngompu uGoliath ojongene naye awudinga isixhobo si-different nemfazwe ayo yakho but kufuneka wena ube ready kwakhe kwatshiwo uJehoshafathi kwathiwa kuye jonga lemfazwe ayo yakho thatha iworshipers uJuda umbeke phi istrategy sikuThixo sikustrategy sikuThixo ngenye imini uThixo uza anointa uxa ubheka kamcimbi wakho wenu usithi wakho wenu kukho lonto ikhoyo uhamba usiya uma ke ngiyovela pha kanti kuza kukhonapsela gqirha funeka nje presence yakho nika ntoni uzaxa ungenayo asithwe isithunzi sakho abantu inhloko ezambambe kuthi nakumabani yo mabani qikile umabani Thixo uza kuphakamisa akugcoba uThixo angithini uThixo for that Goliath xesha lobaleka liphelile nexesha lolila ukwamadabi ahlazisayo amadabi kwamadabi akushiya unestigma uligqiba idabi but kushiye kusilwa nestigma but uThixo akuhlabe ngathi zange kubekho nto baxa bekubiza ukuthi unguyobhi wethu welixesha sebebonile ke ngoku bakho into ziphinde kusephansi unguyobhi wethu wanini your family is rising but now the last question endifuna ukushiya nayo ngale investment eseyenziwe nguThixo empilweni yakho ikingdom iya kuyifumana nini inzuzo ngayo jonga ngicela ke siphendule umfazi usipha kwa temporary ufuna ukwenza umzekelo ngabo
Isabel. Nakujamela lana. Jonga. Naba usemtshadweni enkani. Kubi? Usemtshadweni enkani. Emtshadweni wabo ifamily yangapha neyangapha. Baphelelwa yiwine. Baphelelwa yintoni? Yiwine. uYesu emtshadweni wabo wajika amanzi ayiwayo emtshadweni wabo. Emveni koba ewajikile ukhe waphinde weva ngabo. Babehave ngathi akho kwamanzi akhe athwani. Abantu bokuqala befoma baphumile banomtshato o supernatural miracle wedding. Athi zange sayibona lento. Thixo uyaprovide. Bajikeleze ayikho indawo ukhe kuve kuthethwa ngayo ngabo. Kwi miracle nje. What about you? Ingabe imimangaliso eyenzeke emzini wakho nakuwe. Ngoba into bangeke ukhale kangaka ulibele uba wena ukhe wathwalwa nguThixo. Isikhalo sakho into ngathi nakho kwanto yakhe enziwe. Indlela okhala ngayo iyasethusa. Nendlela onikezela ngayo iyasethusa. Into ngabe umsindiswe 2 weeks back. Hayi ngisaphile ngibone into kaSimakade wena. Cho wena. Wena ungabantu uthi awuye wasikelwa nguThixo ngemoto. Soze lo moto siphinde sikubone ngayo. Yimvuselelo seWaterfront. Intoni status ndimkile. Ngale oyinikwe ngubani? Thixo akusikele ngomsebenzi ukugqibela kwethu. No pledge. So can I tell you something? I'm a Muslim. Uya ngolesihlanu ngo12 uphethe 50,000 uyothenga. Bayavala ngela xesha. Uyawujika nani? Babheke altar. Ayobulela uThixo ngalese ikhona. AmaKristu odwa tilili 6,000. Nyamalalins. Uphakele overtime engekho le 3 rand. Uncane service. Nami inkonzo yonke. Umsebenzi unikwe. Wenzani ngale imangaliso ingaka? Wenzeni korasini? Wenzeni? Siyayibona ichuli kuyo ngoku, wenzeni ngeminye. Amasilams ngemini yenkonzo aphi? Anxiba ingubo ezimhlophe hamba ngenyawo. Sozwabona phethe imat. AmaKristu adibana nawe estratweni. Into yothenga iGatsby ufastiwe. Uyothenga isonka esomileyo samalele neViennese ezifrizileyo. Xa sizawufona le Gatsby sicela sifake ku-microwave nepaloni yomile yonke into. Siyafasta lo xesha kuba usathana uThixo makasibandla kwenye level. Wena uthi ngaba undisa ngigcwele le Gatsby siswini.